Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденисене ҫӳрекен ачасене пурне те вырӑнпа тивӗҫтермелле. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне республикӑра пилӗк ача сачӗ хута каймалла. Ҫар атти тӑхӑннӑ салтаксем яланах хисепре. Хусанти халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче салтак юррисен гала-концерчӗ иртрӗ. Астӑвӑм вахти акци пуҫланчӗ. Шупашкар студенчӗсем Ленинград облаҫне тухса кайрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура шкул умӗнхи пӗлӳ паракан тытӑмри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ тӗле ветерансене тӳлевсӗр ҫул ҫӳревпе тивӗҫтерес, республика уява мӗнле кӗтсе илме хатӗрленни пирки те калаҫрӗҫ. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен ӗҫ вӑхӑтӗнче те, пурнӑҫра та хӑйсене килӗшӳллӗ тытмалла. Ҫав тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Этика кодексӗ ҫинчен ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Унта патшалӑх ӗҫченӗн хӑйне мӗнле тытмалли пирки йӑлтах ӑнлантарса панӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Георгий хӑйӑвӗсем акци пуҫланнӑ ӗнтӗ. Шкул ачисем «Ҫӗнтерӳ тӑхӑмӗсем» сочинени тӑрӑшса ҫыраҫҫӗ. Палӑксемпе мемориал комплексӗсене юсас, сӑрлас ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни пуҫлӑх ку енӗпе яваплӑ пулнине палӑртрӗ. Республикӑра 140 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Тӗп репетици ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре иртет. Ҫамрӑксем спорт мероприятийӗсене хутшӑнса вӑрҫӑ паттӑрӗсене асӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех «Симӗс хум» пуҫару ирттерме палӑртнӑ. Унта 200 тӗм лартма тӗллев лартнӑ. Ачасене шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерме бюджетран 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ ҫав шутран ача сачӗсене юсанӑ ҫӗре тӑкаклама та сӗнет. Ҫак проект пурнӑҫланнӑ вӑхӑтра 19 000 ачана садикпе тивӗҫтернӗ. Виҫӗ ҫулхисен черечӗ те чакать. Хальлӗхе унта 700 ҫын. Кӑҫал 13 000 вырӑн пушанмалла. Унтан икӗ ҫула ҫитмен пепкесене те садикпе тивӗҫтерме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал тата 900 вырӑн уҫма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пилӗк садик ҫӗклеҫҫӗ – Вӑрнарта, Хӗрлӗ Чутайра, Шупашкарта. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва хӑй сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрать. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика. Питӗр хулинче халӑхсем хушшинчи Релав Экспо 2015 черетлӗ наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн 21-ӗ 24-мӗшӗсенче пулӗ. Предприятисем электроэнергетика отраслӗнче усӑ куракан реле хӳтӗлекен хатӗрӗсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштарнӑ. Специалистсем ют ҫӗршыв продукципе конкуренцие тухма майсем пурри ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Раҫҫейри электроэнергетикӑпа автоматизаци системин реле хӳтӗлевӗ кӗскен Релав Экспо виҫӗ ҫул каялла Шупашкарта пӗрремӗш хут иртрӗ. Кӑҫал Питӗр хулинчи курава Раҫҫей, Австри, Франци, Итали тата Германи ҫӗршывӗсенчи 80 ытла предприяти хутшӑнчӗ. Ҫакӑн йышши мероприятисем электрооборудовани кӑларакансемпе тата унта усӑ куракансемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан хутшӑнакансен шучӗ самай ӳснӗ. Шупашкартан сакӑр предприяти хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарнӑ. Вӗсен шутӗнче Шупашкарти электроаппарат завочӗ, ВНИР, ЭКРА, Бреслер тата Динамика наукӑпа производство предприятийӗсем. Инвестици проекчӗсем мӗнлерех ӗҫленине республика Пуҫлӑхӗ хӑй тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Паянхи пӗрремӗш канашлура ЧЭТА компанин производство лаптӑкӗсене ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Инвестици проекчӗсен программипе электротехника хатӗрӗсене тума предприятире икӗ корпус тумалла. Проекта хута яма 2400 метр лаптӑк кирлӗ. Кунта 70 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Инвестицисен шутне 140 миллион тенке яхӑн явӑҫтармалла. Шупашкарти электротехникӑпа автоматика предприятийӗн пуҫлӑхӗсем хула администрацийӗнчен кирлӗ лаптӑка арендӑна тупса пама ыйтнӑ. Анчах ҫак ыйтупа ӗҫлесси тӑсӑлса кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ, инвестици проекчӗсене ӗҫлеттерме май тупмалла терӗ. Канашлу пӗтӗмлетӗвӗпе пилӗк-ултӑ эрне хушшинче ЧЭТ предприятине ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса пама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри психбольницӑра тата Муркаш районӗнчи Шомикри психоневрологи интернатӗнче пулчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Республикӑри ӑс-тӑн пӑсӑлнине тата психика чирӗсене сипленмелли больницӑран пурӗ 268 пациента психоневрологи интернатне пурӑнма куҫармалла. Вӗсенчен 76-шӗн пурӑнмалли кил-ҫурчӗ, ҫывӑх ҫыннисем, тӑванӗсем те ҫук. Ку ӗнтӗ йӑлтах санитари правилисене пӑхӑнманни патне илсе пырать. Пациентсен палатӑсенче вырнаҫас тесен хӗсӗнме тивет. Ыйтӑва татса парас тесен республикӑра хушма психоневрологи уйрӑмне уҫмалла. Ӑна пурнӑҫа кӗртме 41 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, ку ӗнтӗ пациентсен шутне. шутне ӳстерессишӗн мар. Чи малтанах вӗсем валли хӑтлӑ условисем туса памалла терӗ. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Шомикри психоневрологи интернатне ҫул тытрӗ. Вӑл халӑха социаллӑ хӳтлӗх парас енӗпе ӗҫлет. Интернат 1995 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл 151 вырӑнлӑх. Хальхи вӑхӑтра унта 121 сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 50 проценчӗ 10 ҫул ытла ӗнтӗ интернатра пурӑнать. Вӑтамран вӗсем 50 ҫулта. Паянхи куна Шомикри психоневрологи интернатӗнче 85 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен 37-шӗ медицина ӗҫченӗсем. Ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсене социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗсене илме кунта пур услови те туса панӑ. Юлашки ҫулсенче кунта юсав ӗҫӗсем туса ирттернине те палӑртса хӑвармалла. Столовӑйне, котельнӑйне тата прачечнӑйне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Ҫӗнӗ чӳречесемпе алӑксем лартнӑ, карта тытнӑ. Ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те республикӑри социаллӑ объектсене пысӑк тимлӗх уйӑрма шантарчӗ. Раҫҫейри Аслӑ вахти акци пуҫланчӗ. Ҫавна май шырав отрячӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫапӑҫу вырӑнӗсене тӗпчеҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн Астӑвӑм отрячӗ инҫе ҫула тухрӗ. Вӗсем Ленинград облаҫӗнче шырав ӗҫӗсене йӗркелӗҫ. Ҫак пысӑк кутамккасенче шырав ӗҫӗсене пурнӑҫлама мӗн кирли йӑлтах пур. Ӑшӑ тумтир, атӑ, ятарлӑ хатӗрсем. Асӑну вахтине пӗрремӗш ҫул ҫеҫ хутшӑнман яшсемпе хӗрсем ҫул ҫӳрев ҫӑмӑлах мар пулнине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шырав отрячӗн Синявино поселокӗ ҫывӑхӗнчи вӑрмансенче ӗҫлемелле пулӗ. 1941 ҫулсенче ҫак ҫӗрсене нимӗҫ ҫарӗсем хӑйсен аллине илнӗ. Кунта ӗнтӗ темиҫе ҫар операцийӗ те иртнӗ. Совет салтакӗсем нимӗҫ ҫарне тепӗр 3 ҫултан ҫеҫ тӗп тума пултарнӑ. Ҫак вырӑнсене шырав отрячӗсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта вӗсем иртнӗ ҫул та ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вӗсем сайра-хутра тӗл пулакан япаласем чылай тупнӑ. Шел те, вӑрҫӑра вилнӗ салтаксене пур чухне те тивӗҫлӗ пытарма май килмен. Иртнӗ ҫул акӑ тупнӑ 12 салтакӑн шӑммине чавса кӑларса Ҫветтуй Турӑ умӗнче кӗлӗ вуласа ҫӗнӗрен пытарнӑ. Аслисем паян астӑвӑм вахтине ҫул тытакан студентсене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Вӗсем каялла ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче таврӑнӗҫ. Ҫамрӑксем ҫула тухас умӗн ҫарпа патриот клубӗнче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ, республикӑри архив фончӗсенче тӗпчев ӗҫӗсем туса ирттернӗ. Сӑмах май, сакӑр ҫул хушшинче шырав ӗҫӗсене 200 ытла университет студенчӗ хутшӑннӑ. Илемлӗ ҫи-пуҫ, хаваслӑ ташӑсем, чуна тивекен юрӑсем. Хусанти халӑх туслӑх ҫуртӗнче чӑваш салтакӗсене ҫара ӑсатнӑ юрӑсен гала-концерчӗ иртрӗ. Никрут юррисем Аслӑ Ҫӗнтерӗве 70 ҫул тултарнӑ тӗле шӑрантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртиччен тӑватӑ уйӑх суйланӑ. Ламран лама куҫнӑ ку юрӑсем. Салтаксене 25 ҫула хӗсмете ӑсатнӑ чухне те, икӗ ҫула салтак атти тӑхӑнтартнӑ чухне те ашшӗ-амӑшӗ, тӑван-хурӑнташӗ ҫак чуна тыткӑнлакан юрӑсене шӑрантарнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каякан ачасем хӑйсем те ҫапла майпа чун ыратӑвне пусарма тӑрӑшнӑ. Эпир ҫапла спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттеретпӗр, пулӑ тытассипе, футболла выляссипе. Кӑҫал тата эпир конкурс ирттеретпӗр, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа «Никрут юрри» конкурс. Тутарстанри йӑхташӑмӑрсем ку конкурса пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансем чӑвашсем пурӑнакан кашни районтанах пулнӑ. Финалта вара малта тухассишӗн 300 ҫын 14 вокал ушкӑнӗ ӑмӑртнӑ. Чӑваш халӑхӗн салтак юррисем янӑраҫҫӗ пулсан тӑван чӗлхе малалла аталанать теҫҫӗ кунта хутшӑнакансем. Регина Кубайкина, Алексей Наумов, Республика. 50 ҫул каялла Шупашкарта пир-авӑр культура керменӗ хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑ. Архитектура енчен унран хитре ҫурт Шупашкарта пулман. Каярахпа вӑл чӑвашсен пултаруллӑ халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн ятне йышӑннӑ. Уява халалласа культура керменӗн ӗҫченӗсем чаплӑ уяв ирттерчӗҫ. 1965 ҫулта уҫӑлнӑ кермен ҫав вӑхӑтра республикӑра чи хӑтлӑ культура керменӗ шутланнӑ. 50 ҫул тултарнӑ ятпа кунта юбилей бульварӗ йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин фитнеспа аэробика федераци хастарӗсем флешмоб ирттерчӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем тӗрлӗ хускану туса савӑнчӗҫ. Четыре! Нам 50, друзья! Кермен уҫӑлни пултарулӑха тӗрлӗ енлӗ аталантарма май панӑ. Паян ҫак учреждени «Ҫӗнтерӳ» мемориал комплекс тытӑмне кӗрет. Час-часах республикӑри чылай паллӑ уявсемпе фестивальсем иртеҫҫӗ. Кунта Чӑваш халӑх театрӗ ӗҫлет. Нина Трифоновна унта 45 ҫул вӑй хурать. Максимов-Кошкинский ячӗллӗ Чӑваш халӑх драма театрӗн режиссерӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Пирӗн дворец мӗн пуҫланнӑранпах Петӗр Хусанкай ятне тытса пырать, чыспа тытса пырать. Питӗ нумай пирӗн халӑх коллективӗсем. Пирӗн патра питӗ шайлӑ, пултаруллӑ ертӳҫӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑмах ман калас килет, ташӑ ертсе пыракансем ҫинчен, иккӗмехсем ҫинчен, вӗсен мӑшӑрӗ ҫинчен. Унтан тата пирӗн ветерансен хорӗ те пур кунта. Пурте ҫав культура уй-хирне сухалатпӑр ыттисем пекех. Уяв ячӗпе саламлама Шупашкарти пур культура керменӗн артисчӗсем килнӗ. Хула администрацийӗн ҫумӗ Ирина Клементьева ӗҫре хастар тӑрӑшнисене чысларӗ. Юбилей каҫӗн сумлӑ хӑни СССР халӑх артистки Вера Кузьмина вӗсене малашне те ҫитӗнӳсем тума пиллерӗ. 50 ҫул вӑл нимех те мар. Эпӗ ҫак кермене тата тепӗр 50 ҫул чечекленсе пурӑнтӑр тесе пехиллетӗп. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Шупашкарта иртнӗ эрнере тӗрлӗ халӑх пултарулӑхӗпе паллашма май килчӗ. 19-мӗш балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Вӑл ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланнӑччӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – тӗнчипе паллӑ хореографсемпе ташӑҫӑсен пултарулӑхӗпе паллаштарасси, Чӑваш Ен культурине пуянлатасси. Балет искусствине юратакансем «Баядерка», «Акӑш кӳлли», «Дон Кихот», «Бахчисарай фонтанӗ» спектакльсене курса савӑнчӗҫ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче уяв гала-концертпа вӗҫленчӗ. Унта пирӗн артистсемсӗр пуҫне Итали, Франци, Англирен килнӗ тава тивӗҫлӗ ташӑ ӑстисем хутшӑнчӗҫ. Чӗмпӗр хулинче тухса тӑракан «Эткер» телекӑларӑм 25 ҫулхи юбилейне анлӑ паллӑ турӗ. Сумлӑ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. «Эткер» телекӑларӑм 1993 ҫултанпа пирӗн йӑх-несӗлсен культурипе историне упраса хӑварас, ламран лама куҫакан чӗвӗлти чӑваш чӗлхине ӑша хывма, унӑн пӗлтерӗшӗпе сумне ҫӗклес тӗлӗшпе чылай ӗҫ туса ирттерчӗ. Кунта ӗнтӗ тӑрӑшса ӗҫлени те паха. Олег Мустаев «Эткер» телекӑларӑма 25 ҫул ертсе пырать. Вӑл чӑвашла янӑракан кӑларӑма пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарса ура ҫине ҫирӗп тӑратма пултарнӑ. Ҫакӑн пек пулӑм нихҫа та Совет Союз вӑхӑтӗнче те, хальхи Раҫҫей патшалӑхӗнче те ниҫта та ҫакӑн пек наци республикисемсӗр пуҫне чӑваш чӗлхипе тухакан кӑларӑм ҫук. Ытти чӗлхесемпе те ҫук тутарсемсӗр пуҫне. Эпир ӑна ҫухатмастпӑр, эпир тытса пыратпӑр. Пирӗн эпир Чӗмпӗрте Яковлев халалне тӗпе хуратпӑр. Пирӗн иккӗмӗш пулма юрамасть. Эпир хӑнӑхнӑ кунта пӗрремӗш пулма. Телевидени урлӑ халӑх та ҫавна ӑнланать. Эпир ӑнлантарма тӑрӑшатпӑр. Пире итлеҫҫӗ, ҫав паха. Пире хисеплеҫҫӗ. Уява ентешӗмӗрсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ. Хӑнасем юбилей ячӗпе саламланисӗр пуҫне туслӑ ҫыхӑнусем те йӗркелерӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. 25 ҫул каялла ҫак Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче еткер кӑларӑм ҫуралман пулсан, ӑна кӑшмаларах Канаш хаҫат тухман пулсан, тен, паян вот ҫак уява ҫакӑн чухлӗ чӑваш, лӑк тулли, ҫак чи пысӑк кермене килмен те пулнӑ пулӗччӗ. Тен, паян ҫамрӑксем кунта Чӗмпӗрте пурӑнакан чӑваш ҫамрӑксем чӑвашла калаҫман та пулнӑ пулӗччӗҫ. Паллах, кунта еткер кӑларӑмӗ питӗ пысӑк. Паян тата пирӗн наци телерадиокомпанийӗшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ кун, мӗншӗн тесен паян эпир ҫак кӑларӑма ертсе пыракан, ӑна пӗрремӗш кунӗнчен ертсе пыракан ҫынпа Олег Николаевич Мустаевпа калаҫса татӑлтӑмӑр. Малашне пирӗн телекуравра та вӑл туса пыракан передачӑсем тухма пуҫлӗҫ. Чӑвашра пурӑнакансем те Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ентешсем ҫинче чӑвашсем ҫинче ытларах пӗлме пултарӗҫ. 25 ҫул хушшинче Эткер телекӑларӑмӑн сахал мар йывӑрлӑхпа кӗрешме тивнӗ. Ҫирӗп чунлӑ чӑвашсем талпӑнса ӗҫлени Эткере сӗнме паман. Эткер передачи вӑл кашни хӑй номерӗнчен мӗнле каламалла уҫӑлса пырать. Мӗнле кашни передача интереслӗ пулса пычӗ. Вот ҫак 25 ҫула ҫитиччен ҫав передачӑна курас тесе ҫынсем нумай ӗҫӗсене пӑрахса курма пыратчӗҫ. Ҫавӑнпа вӑл мӗншӗн тесен паян питӗ пысӑк уяв, 25 ҫул тултарать ҫак передача. Пирӗншӗн те вӑл мухтанмалла та пулать. Мӗншӗн тесен эпир Чӗмпӗрте вырӑссен хушшинче хамӑр передачӑна ҫухатмапӑр. Ку передача, конечно, чӑвашсемшӗн питӗ кирлӗ Ульяновск облаҫӗнче. Вӑл чӑвашсене пӗрлештерсе тӑрать. Чӑнах та эпир ку передачӑна кӗтсе кашни эрнере кӗтетпӗр, пӑхатпӑр. Куштан чӑвашсем те, чӑвашламаннисем те кӑштах чӑвашлана пуҫларӗҫ. Ҫавӑ унӑн мӗнле самый хаклӑ енӗ вӑл. Ну, унтан кӑшт передача вӑхӑчӗ сахалтарах, нумайрах пулсан авантарахчӗ. Культура, Эткер, конечно, нумай чӑваш ене ура ҫине тӑратрӗ. Историне нумайӑшне пӗлтерчӗ, чӑваш историне. Нумайӑшне даже мӗнле калама савӑнтарчӗ. Чирлисене сыватрӗ те пуль. Утайман утакан та турӗ пуль. Ухта турӗ ҫак Эткере пынӑ ячӗпе. Савӑнӑҫлӑ мероприятире «Эткер» телекӑларӑм тӗп редакторӗ Олег Мустаев уява паллӑ тума пуҫтарӑннӑ ентешсене пуҫ тайса тав турӗ. Малашне те ҫапла пӗрле ӗҫлесе савӑнма, пӗрле пулма чӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Пирӗн халӑх пуянлӑхӗ – чӑваш тӗрри. Республикӑри «Паха тӗрӗ» фабрика шӑпах халӑх тумтирне чӑваш тӗррипе илемлетсе ҫӗлет. Нумаях пулмасть тӗп хулара фабрикӑн ҫӗнӗ лавкки хӑйӗн алӑкне уҫрӗ. Чӑваш тӗнчин илемӗпе эсир тепӗр сюжетра паллашма пултаратӑр. Ҫакӑнпа эпӗ вара ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Паха тӗрӗ фабрики чӑваш тӗррине упрас тӗллеве мала хурса ӗҫлет. Авалхи чӑвашсен илемлӗ тумӗсен вӑрттӑнлӑхне, йӑли-йӗркипе илемлӗхне сӑнлакан паллӑсем тум эрешӗсенче паянхи кун та пурӑнаҫҫӗ, малалла аталанса пыраҫҫӗ. Паха тӗрӗ лавккари пӗтӗм япала питӗ илемлӗ те куҫа илӗртет. Тумтире ҫӗлесе тӗрленӗ чухне ҫӗнӗ йышши оборудовани усӑ кураҫҫӗ. Тухьясемпе масмаксем, галстуксем, сурпансем, чаплӑ шупӑрсемпе тӗрлӗ кӗпесем. Кунта ачасене те, аслисене те уявра е кашни кун тӑхӑнса ҫӳремелли тумтир туянма пулать. Пирӗн Паха тӗрӗ курав салонӗнче чӑваш халӑхӗн авалхи тата хальхи вӑхӑтпа илемлетсе ҫӗленӗ костюмсемпе паллашма пултаратӑр. Качча каякан хӗрӗн тӑхӑнмалли хатӗрсем, ҫавӑн пекех арҫын костюмӗсем чылай. Сӗтел ҫитти хатӗрӗсем, тӗрлӗ тӗслӗ тӗрленӗ алшӑллисем, салфеткӑсем, сумкӑсем татах та нумай парнесем туянма е курма пултаратӑр. Тӑхӑнмалли ҫи-пуҫсӑр пуҫне ҫӗнӗ лавккара чӑвашсен ал ӑстисем хатӗрленӗ ӗҫсемпе паллашма май пур. Паха тӗрӗ кӑларакан япаласемсӗр пуҫне лавккара Вилан фабрикӑн ӗҫ тумне те сутаҫҫӗ. Япаласене ҫӗлеттерме ҫак организацин пӗтӗмпех пур. Япаласен ӗлкисене шутласа кӑларакансем, модельерсем тата хальхи оборудовани хатӗрӗсем. Фабрика кӑларакан тавара пӗтӗм Раҫҫейӗпех хапӑл туса туянаҫҫӗ. Япаласен хакӗсем ҫырлахтараҫҫӗ. Малашне паха тӗрӗ туса кӑларакан япаласен шутне ӳстерме шут тытнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.